nangnelo. Non nelitum power vanglote lason lo keplangpo. Athema kopilo, itum sakori kelong ke lake government asakori ke lake bang itum aphan nangkangjinso si nangkepipo alam kali. Latum aphan dormoha kepiji konat apoisa penlo, la ilitum dormoha kepiji sakori kelong atum. Sakori kelong atum aphan adormoha kepiji ha Delhi pensi vangji. Tribal Welfare Department a ministry pensi poisa vangji. Halabangso poisa tribal atum aphan pu. Anke dak ke, non kecheplang ke tribal kali atum aphan pirong. Ilitum aphan si kepichot nangji. Ilitum aphan kopilo kepichot nangji. Atheke dak Karbi Anglong pen koila ta lo, harlong ta lo, longle ta lo, sangti ta lo, chek ta lo, kaipho ta lo, lapen thengpi ta lo, dak pen roipon-olo. Halabangso a tax, tax ke-en, akhajana ke-en apot ha India government alongsi damlo. Halasi non ilitum aphan nangkepithu kap, ako ke nangkepithu voi. Ante lake ilitum kelongdun nangji apot dolo. Lasi ilitum sakori kehak ke lake nang-ingjinso thakpo apot kali lake. Nangpi nangji pu alam abang lake. Lapen labangso Sixth Schedule along pulo, angdengpi ingkoi along, lake tribal area, tribal atum aphansi jat ta pi-et nangpo pulo. Non ke sita kopilo keplang. Non ilitum kethekthe pen apot, ilitum a MLA, a MP, CEM, EM atum kethekthe pen apot, jo, ha Assam Assembly aron kepass lo. Ladak kopilo kepu, Assam Direct Recruitment Commission for analogous post or in class 3 and class 4. Kerani akam longdunlo. Poisa ke-en isi ta neliphan nangpi nangnelo. Non nelitum power vanglote lason lo keplangpo. Athema kopilo, itum sakori kelong ke lake government asakori ke lake bang itum aphan nangkangjinso si nangkepipo alam kali. Latum aphan dormoha kepiji konat apoisa penlo, la ilitum dormoha kepiji sakori kelong atum. Sakori kelong atum aphan adormoha kepiji ha Delhi pensi vangji. Tribal Welfare Department a ministry pensi poisa vangji. Halabangso poisa tribal atum aphan pu. Anke dak ke, non kecheplang ke tribal kali atum aphan pirong. Ilitum aphan si kepichot nangji. Ilitum aphan kopilo kepichot nangji. Atheke dak Karbi Anglong pen koila ta lo, harlong ta lo, longle ta lo, sangti ta lo, chek ta lo, kaipho ta lo, lapen thengpi ta lo, dak pen roipon-olo. Halabangso a tax, tax ke-en, akhajana ke-en apot ha India government alongsi damlo. Halasi non ilitum aphan nangkepithu kap, ako ke nangkepithu voi. Ante lake ilitum kelongdun nangji apot dolo. Lasi ilitum sakori kehak ke lake nang-ingjinso thakpo apot kali lake. Nangpi nangji pu alam abang lake. Lapen labangso Sixth Schedule along pulo, angdengpi ingkoi along, lake tribal area, tribal atum aphansi jat ta pi-et nangpo pulo. Non ke sita kopilo keplang. Non ilitum kethekthe pen apot, ilitum a MLA, a MP, CEM, EM atum kethekthe pen apot, jo, ha Assam Assembly aron kepass lo. Ladak kopilo kepu, Assam Direct Recruitment Commission for analogous post or in class 3 and class 4. Kerani akam